ไอเรามันก็ขยันหลุดซะด้วยสิ หลุดแล้วหลุดอีกหลุดต่ออ่ะเอาล่ะก็บอกแล้วนะคะว่าช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงการปรับจูนนะคะว่าการกราฟิกไหนมันจะเหมาะกับการไลฟ์สตรีมเพราะว่าทีแรกเลยนี่คือมันปรับไว้เต็มแม็กหมดเลยนะคะมันก็เลยแบบจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างไม่บ้างอะไรบ้างหลุดทุกรอบเล่นไปสักแบบหลุดเนี่ยพอเข้ามาในฮอกวอตส์อะมันจะเริ่มหลุดเยอะแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะคะเพราะว่าเมื่อกี้แบบใช้วาบใช่ไหม ใช้วาบพอวาบแล้วหลุดเลยจะเล่นต่ออย่างไม่ย่อท้อ แม้วันหลุดบ่อยมันยอดไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะเมื่อกี้ศาสตราจารย์อยู่ไหนฟึบมันเลยมาเริ่มตรงจุดนี้นะตามศาสตราจารย์วิลลี่ไปโอเคไปไหนตอนไหนตอนไหนอาจารย์คะโรงเรียนคือแบบเห็นแล้วเหนื่อยยังมาเสียเวลาอยู่เลยขอดูหน่อยได้ไหมคะแบบอยากเปิดได้ไหมอะบ้าได้น้ำยาวิเกสแล้วก็แบบหูตาไวซะด้วยสินี่ไงถึงจุดนี้แล้วที่เมื่อกี้เราgood timing perfect opportunity to show you how to use blue flames to get เพราะว่า around a bit ปุ๊บ quicker หลุดปั๊บเลย Your field guide contains a map of the castle open it up and find central hall เปิดแผนที่รอบนี้จะหลุดไหมลุ้นกันอันนี้คือแบบปิดทุกอย่างแล้วนะไม่ถึงกับทุกอย่างปีกด้านใต้มาปีกด้านใต้แล้วก็ B กับแผนที่นะคะแล้วก็กด A ดำเนินด้านขวาแผนที่คุณจะเจอโอเคนะหมายถึงที่เป็นที่ต่างๆแล้วก็เลือกอาคารหอสมุดห้องสมุดนะคะนี่แล้วก็เลื่อนมาที่อันนี้แล้วก็กด X นี่เมื่อกี้มัน เมื่อกี้หลุดตรงนี้เดี๋ยวนะลุ้นโอเคมาถึงแล้วประหยัดเวลาดีใช่ไหมล่ะบันไดนี้จะทอดนำไปยังห้องโถงกลางเธอจะไปได้ทุกส่วนของปราสาทได้เร็วขึ้นหากมาเริ่มที่ห้องโถงกลางโอเคอันนี้คือตรงนี้มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นทุกวันมันคือใจกลางของปราสาทจะเปรียบว่าเป็นสถานีคิงคลอดของเราก็ได้เอาล่ะเพราะแค่นี้เธอจะต้องเข้าพิธาเรียนคาถาวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดในวันนี้จะได้เรียนแล้วครับแรกและฉันก็อยากให้เธอไปยังฮอกมีดให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้ทำการซื้อของมาแทนที่สัมภาระขอบคุณค่ะอธิบายเรื่องชั้นเรียนคาถาได้ไหมคะการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดขออธิบาย What will I learn in charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. ศาสตราจารย์โรแนนเป็นศาสตราจารย์วิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคืออะไรคะ Tell me more about the Defense Against the Dark Arts class. Defense against the dark arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. โอเคฮอกมีดคืออะไรหรอ You คะ mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs.
You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. ถึงเวลาเผาโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวนะ เผาแล้วเราจะได้เรียนไหมโอเคขอบคุณ Thank ค่ะ you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. นั่นล็อกแรกด้วยนะ แบบอาจารย์สงสัยว่าเรื่องราวที่มากกว่าการตามหาสภาระการเดินทางยืดเยื้อมาอย่างประสานนะ ที่จริงมีค่ะเกรงว่าจะไม่มีค่ะ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. ไม่ได้โกหกนะคะ แค่บอกไม่หมด Almost precisely what Professor Fig said. เตรียมกันมาแล้วแหละ Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes, you seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. แค่จะบอกว่า Good luck today. ฉันเปล่านะ And remember มัง to กรมันมา use เอง your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. โอเค ลงมอดค่า NPC ทั้งหมดจะมันมากเนี่ย จะโดนไล่ฆ่าด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้มันมีมอดอย่างนั้นจริงๆด้วยเหรอของเกมเนี้ย ตัวละครสวยจังค่ะ ได้ลงมอดหรือเปล่าคะ อยากสวยบ้างลงค่ะ ลงมอดเมคอัพแต่งหน้า แล้วก็ลงมอดทรงผม อันนี้แบบแผนที่ เดี๋ยวนะจะเข้าไป จึม Potato. You could do better than that. เดี๋ยวนะ แบบว่าอยากจะ ตั้งค่านิดนึงอีกนิดนึง เอาเป็นว่ากันไว้ก่อน เพราะว่าเหมือนแบบตอนโหลด NPC แล้วดูมันจะแหลกๆเลยจากที่ตั้งไว้กลาง เอาต่ำเลยแล้วกัน อย่าออกมาเยอะ เดี๋ยวเราแหลก ปรับใช้การตั้งค่าค่ะนะ เสียว อันนี้คือปิดไปเยอะแล้วนะ แล้วก็ปรับกลางไปค่อนข้างเยอะแล้ว เนี่ยไอ้แท็กซิ่งนี่ก็คือปิดหมดเลย แล้วก็คุณภาพประชากรนี่คือต่ำแล้วนะ มองไกลนี่กลาง หวังว่าจะไม่หลุดอีกนะ สาธุ มีจ้า อย่างนั้นมันก็จะดูหันษาไปนิดนึงค่ะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? อาจารย์ไม่อยากให้หนูพูดก็หนูก็ไม่พูดไงค่ะ ใช่แล้วค่ะ หนูไม่ได้อยากโกหกเขาค่ะ I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said,
I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. สักพักเจ้าฟ้า ไม่นะ เธอมันคนยโส เธอมันคนหยิ่งยโส เหมือนพ่อเธอใช่ไหม ที่สเนปว่าแฮร์รี่อะล่ะ โอเค เปิดแผนที่ เมื่อกี้ดับเพราะเปิดแผนที่นี่แหละค่ะ ฉันเรียนวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด แผนที่จากหนังสือนี่นะ สิ่งนี้จะแสดงถึงภารกิจหลัก ทำภารกิจหลักให้สำเร็จ เพื่อดำเนินเรื่องราวปลดล็อกคุณสมบัติใหม่และรับคะแนน XP โอเค กด A ดำเนินการต่อ ภารกิจบางรายการถูกล็อกด้วยคาถา หรือข้อกำหนดด้านระดับ การล็อกในกรณีนี้เพื่อปลดล็อกคุณจะต้องมีระดับถึงที่กำหนดและหรือได้รับคาถาที่จำเป็นก่อนจึงจะสามารถเริ่มภารกิจได้ สามารถรับคาถาใหม่ได้โดยทำการบ้านที่ศาสตราจารย์มอบหมายหรือรับจากรางวัลของภารกิจฉันเรียนวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด แผนที่จากหนังสือแนะนำพื้นที่แสดงชั้นเรียนของศาสตราจารย์เฮแคทอยู่ที่ชั้นล่างของอาคารดาราศาสตร์ฉันอาจจะหลงทางในปราสาทนี้คงต้องใช้เข็มทิศมนตรา ในหนังสือแนะนำพื้นที่เพื่อช่วยนำทางโอเคติดตามภารกิจเรียกปักหมุดใช่ไหม The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไปเข้าเรียน วิชาการป้องกันตัวจากสัตว์มืดโอเค เราก็ตามปักหมุดไปเลยนะคะ เปิดประตูสู่โลกกว้าง ใช่ไหมประตูเปิดช้าจัง แถวนี้หมอกเยอะนะวิตรงนี้สวยสวนสวนที่พักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมมีอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะตรงนี้จำได้มืดจังถึงแล้วนี่นะคะห้องเรียนของเราใช่ไหมดัมเบิลดอร์ไม่ถูกใจคนใช้ผงฟูในฮอกวอตส์ของมันจำเป็นต้องใช้ไม่งั้นก็เดินเมื่อยตายเลย Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. จะบอกว่าฉันก็เจ๋งพอตัวนะตัวตึงนะก็ตัว To the ตึงนะ wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso?
A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? ก็น่าไป One เลย thing ค I've รัช learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. จับไม้โอเค เรามาเรียนรู้คาถาเรวิโอโซกัน ทำไมจุดพักเยอะจังอะเรวิโอโซ Levioso. พูดไทยแค่ช่วงเริ่มเกมใช่ไหมใช่ค่ะ อันนี้หมดช่วงพูดไทยแล้วค่ะ วุ้นแปลภาษาหมดค่ะ Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. โอเค เดี๋ยวนะ ไล่คาถา Protego. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, Oh,นี่ไง then the basic cast. คุณล็อกคาถาใหม่แล้ว Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Good. Now, the basic cast. โอ้ยไม้ช็อตด้วย Protego. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. ชอบค่ะ หนูชอบการดว We'll ล start with you two. Duelists, take your marks. อุ๊ย Time for a proper Hogwarts welcome. Now, Lord Jung. I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Good form. I know. Lucky. Nothing lucky about it. Protego. Protego. Complicates things. Let's just say I'm a quick learner. If only all of us students were this adept. อุ๊ย นายอ่อนให้เราหรือเปล่า Not bad อ่ะ for a beginner. You give as good as you get. น่ารักจุงเซบาสเตียน พ่อหนุ่มหน้ามน คนบ้านงู I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to กิฟ Gryffindor. ฟินดอร์ไป Thank 100 you, คะแนน Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today หรือจะ is เป็น any หน้าเป็นตาให้ indication, กับกิฟฟินดอ we ร์เอ can งค่ะ expect great things from you. I demand excellence from my students. They are ใช่ capable ค่ะ of เป็นเกม achieving คอม it, ค่ะ and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle ค่า for เกม one นี้ day. Class is ค่าตัวเกม dismissed. นี้เท่าไหร่คะตอนรู้สึกว่า จะเป็นหลักพันอยู่นะคะ ตอนส้มซื้อประมาณ ซื้อตอนลดราคาจะอยู่ที่ประมาณ 800-900 นิดๆแต่ราคาเต็มก็จะประมาณพันกว่าบาท1,100ประมาณนี้อะค่ะจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ ซื้อจากสตรีมค่ะคุยกับเซบาสเตียนไหนเซบาสเตียนอยู่ไหน หนูชอบ เขาน่ารัก Nice อะ work. เซบาสเตียน I enjoyed that. Just that look duel was quite lovely. something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
ฉันก็เคยสู้ด้วยไม้กายสิทธิ์มาบ้างครั้งแรกเลยไม่เคยใช้ไม้กายสิทธิ์ในการต่อสู้มาก่อนเราจะบอกว่าครั้งแรกเดี๋ยวผู้ชายจะรู้สึกไม่ดีนะเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเราเก่งเกินไปงั้นเราก็บอกว่าก็เคยใช้มาบ้างก็เคยอยู่ Consider yourself lucky I held back. Fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, มีชวนไปเข้าชมรม unsanctioned ด้วย dueling organization. ฟังดูน่าสนใจดีนะ ฟังดูน่าสงสัยนะ Exclusive and unsanctioned. Count me in. แล้วฉันเอาด้วย Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the ชวนเรา rules เสีย now คน and อีก then. แล้วอะ Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the อะไร library, ที่ห้ามเนี่ยน่าไป you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower ตอนนี้ entrance. 945 ใช่ค่ะ If ประมาณ you're นั้นเลย interested. มันเกมน่าจะประมาณ Till next เกม time. 2-3 ปีแล้วเนาะราคาน่าจะลงแล้วแหละ คุณมีรางวัลที่ยังไม่ได้ดูในหน้าความเอาเซบาสเตียนไปไหนอะไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอทำไมตรงนี้มันขึ้นว่ามีหีบทำไมตรงนี้มันว่ามีหีบหีบอยู่ไหนไหนหีบไปยังห้องเรียนคาถาเดี๋ยวนะเขาบอกว่าเปิดความท้าทายไม่ใช่เปิดพิษความท้าทายอันนี้เหรอภารกิจ 1% ตึ้มได้แว่น1 อันเนาะอันนี้เหรอมีขึ้นข้างหลังตกใจอ๋อได้ถุงมือ1 อันไปค่ะต่อไปไปไหนไปยังห้องเรียนวิชาคาถาเดี๋ยวนะวิชาคาถาไปยังห้องเรียนวิชาคาถาเราปักหมุดไปเลยได้ป่ะนี่หรอวิชาคาถาวายเปิดบันทึกกิจกรรมอันนี้คือเป็นภารกิจหลักใช่ไหมอ๋อภารกิจรองคือให้เราไปประลองไม้กายสิทธิ์ด้วยแล้วก็ติดตามภารกิจโอเคย้อนกลับอยู่ตรงไหนอะวิชาเรียนคาถาตรงนี้เราแบบว่าไปเลยไม่ได้หรอ เราว่าไปเลยได้มุ้ยว่าไม่ได้ด้วยสรุปว่าต้องเดินสินะเดินชมวิวก็ได้เดี๋ยวเลี้ยวผิดไปทางไหนไปทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่โอ้ยเดินตามนี้ดีกว่าดูในแผนที่แล้วมึน เปิดเส้นเดินตามแสงสีทองไปเดินชนบันไดติด คือไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้รู้สึกว่ามันบังคับยากเหมือนกันเนาะ Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind. ถึงห้องเรียนแล้วเริ่ม
เริ่มเรียนเล่นผ่านอะไรคะมีภาษาไทยเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ มันจะมีมอดภาษาไทยวิเจอเซบาสเตียนอีกแล้วว่า Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new นัต student. ตี้ Have you met Professor Ronan yet? เรามาสนิทกันเถอะ คุยกันไม่ได้เลย Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to วัน page นี้ไม่เล่น The Sims 517. หรอคะ But คิด before ว่า we จะเล่น begin, อยู่นะ anyone here tell me the difference แต่เดี๋ยวขอเล่นเกม between นี้แป๊บ the นึง incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study แน่ now. ไม่ให้อ่านด้วย My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? ทรงผมมาจากไหนคะ It seems that we are in dire need of ทรงผม review. อันนี้โหลดมอดมาลง Everyone ค่ะ get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them ให้เรียน out จาก of ประส one บการณ์ another's จริงสินะ hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. เอ้ย อะไรอะคาถาแอคคิโลโอเค เฮ้ย อันนี้ง่าย อันนี้วิ่งง่ายเชียร์แอคคิโอ Akio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. อาจารย์คือพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดียมาก